Jotono koinai yaphakrokna bagwi. Suhel Debbarmano borom khaina bagwi. Oboni pore tei senior rok phai. Paimani pore no ang koinai. Sa, Tipra hani bwsa. Chwng bisi brum brum Goria palilaio. Phiyaba thajim tini chini borom gwnang sai thangmani kok belai nangmani. Chwng twrwk twrwk chini dophani mukumurok kwmawi eba sokomoljagwi thangkha. Phiyaba chini dophani mukumuno mwthangna hwnwi sabo, abo chwng sak sakno chwng belai kheno rutugwi naina nangnai. Chwng day by day chwng modern wngwi thango, phiyaba chwng swlai laio. Chwng obono muitu narwkna nangnai, kwcham, kwchamno khibiwi kwtal wngwi manya. Phiyaba chini tongmani khibiwi chwng buinino saiwi chwng kunu dino sakni sinimungno sinijagwi manya. Ker kubui kwthar chini Baba Goria. O mwtaino chwng agini simi chwng suri laiwi khulum lai phaimani. Buisor bai senani kwcharo chwng Debbarmani hodani bongsoni hinkhe chwng 7 din yagulo chwng Goria mwtaino toktwi bai yakung suriwi chwng tini bidai rio. Tei kwbangma community ni hinkhe baksa ba puila Boisakni dinono Goria rok khlai laio. Jotono chini Tiprasarok chini Baba Goriano chwng palai laio Boisak masni puila digini simi. Omo haino tini nogo kwrwng kwrwng toktwi bai baksa ba mwtai khlaio, baksa ba tok rathalaio, omo hai khe chwng palai laio. Abo chini Tiprasani snimung eba chini riti niti. Aboni bagwi ang obono sana muchungo, chini joto dophani kaisa snimung eba chini manijaknai mwtai hinwi tongo. Chwng Tiprasarok agini simino Goria mwtaino chwng palailai phailaio, tabukbo palailai tongo. Ang jephuru college o Coimbatore tongphuru, aro kwbangma buini dophani borok rok tongo, jagao Tamil rok tei Kerala ni borok rok bisi bango. Borokni jagao Kerala o ang nukmani hinkhe Christian, Muslim, Hindu. Borok a dormono bisi aro kwbang kuk tongo. Borok jotono, jotono Malayali, jotono Keralian, Malayali. Phiyaba borok Malayali bo Christian tongo, Malayali bo Hindu tongo, Malayali bo Muslim tongo. Phiyaba jephuru bong festival wngphuru kai, borok jotono jani jani mwtaino mani laio. Phiyaba khoroksa tei khoroksa borom rimani bisingtwi borok jani jani dormono kwthang khlai narwgo. Amo hai kheno chwng chini Tiprasarokbo chini sinimungno chwng mwthangwi narwknani bagwi, chini culture no chwng mwthangwi narwknani bagwi nwng ang jotono sak ma tharlainai. Chwng saimano, Goria mwtai bo state o kaijak hinwi swngkha hwnkhe chwng sara India o gurinai hwnkhe chwng rutugwi mano, Tripura hao Tiprasarok Goria mwtai khlaio. Amo haino Kerala rogo bo Onam festival borok khlaijak hwnkhe Kerala o Keralian Hindu rok eba Malayali Hindu rok khlaio. Omo haino Tamil Nadu o bo Pongal. Pongal hwnkhe Tamil Hindu rokni famous festival. Pongal bo jaga khlaijak hwnkhe Tamil Nadu ni Tamil o Pongal festival no palaio. Abono jottoni jani jani kaisa sinimung kotor. Amo hai kheno chwngbo chini dophani chini jotto Tiprasa rok chini Goria terno jottono borom rwlaiwi chwng mwthangwi narwkna nango. Tangwi himale chini sinimung, chini borom, chini hani eba chini dophani chini raida tei chwng Baba Goriano chwng khulum laio. Aboni bagwi chwng jesa dopha phano wngthung sakni sinimungno mwthangwi narwkna hwnkhe chwng culture no mwthangwi narwkna nangnai. Chini kanmung, chini chama thibar, rignai, chini kosom palini risa, kwchak palini risa, omo hairok bebak tabuk chwng nok nogo chini khutruk rok, swndwk rok, kwbangma omo chini agini sri sitini je chini sinimung kotor, abono chwng tabuk nogo nogo chwng mwthangwi narwkna nango. Aboni bagwi ang belai kheno sak sano khatungo ang khoroksa Tiprasa wngwi. Tamo hinkhe chini sinimung wngkha chwng belaino chini kotor. Naidi, chini Kokborok kokthairok bwswk si khwnatok. Tabuk chwng naina thangkhe buphangni. Naina thangkhe hwnkhe chwng kwbangma kokno je berem, berem, berem khe chwng salaio. Bwlai, bwthai, bubar, bwkhwrwi, bedek, buchuk, bokong, amo hai khe chwng bwswk khwnatogwi thang. Phiyaba kubuni dophani kokrok le omo hairok chwng nukjakya. Omono chini kaisa chini Tiprasa eba chini Kokborok kokni eba chini culture ni eba chini dophani kaisa sinimung kotor. Hwnkhe o sinimung kotor no chwng mwthangwi narwkna hinkhe chini sijak nukjak rokbo chini dophani je saimaya rokno phwrwngna nangnai, tei swrwnglaimani bisingtwi rwnglainai, rwnglaimani bisingtwi chwng phwrwnglainai. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng chini Goria terebo chwng jotto lukurokno Tiprasa wngwi chwng chini Baba Goriani je salno palilaiwi chini mukumu hukumuno chwng mwthangwi narwkna nangnai. Tei thaijing chini borok bono sai thangmani bisi brum brum chubalaio chini o program ni bagwi. Ang kha khlaio, taklai chwng jora maya ni wngwi bagwi phano chwng communication gap wng laikha, phiyaba phainai bising simi le chwng bo haino kaham kwrwng khlaiwi chwng jotto chubalai chwng bwskango program naithok khlai chwng twlang lainai. Hinkhe obono sana muchungo tini ni je o program bo je bahai khe lai thangkha chwng saimaya. Chwng 24 bosor khaitani, kunu jaga lengo, kunu jaga kirio, obo hai khe chwng khaimang khaimang taklai 24 bosoro yapri barok phaikha. Obo tei obo haino chini jorabo thangrek thangrek chini logi songo kwmarek kwmarek wngo. Karon chini o cultural no mwthang toninani bagwi chwng chaitogo, chwng bisi brum brum no khainani bagwi chini Goria no chwng lamsogo, chini next generation no chini o cultural no bwskango tlang thanani bagwi. Karon chwng saimano chini Tiprasani mukumurok twrwk twrwk kwmai thangmaikha. Oboni bagwi chwng o Goria ni moddhe twiwi chini next generation chwngno chwng muitu khlai rinani. Obono chini ekta lokho. Haiphano chwng 24 bosor tongkha, ba kunu jaga success wngo, kunu jaga wngya. Om bagwi koinai chini agami projonmono chini o Goriano teibo bong bwskango tlang thanani bagwi chwng jotono kha baksa mangnai, jotono yapri thansa wngwi bwskango teibo chini mo onusthan kotor khainani bagwi. Chini mo kintu rajyo swikriti manjak, haiphano chini jatini wngwi da ei te tabo kwlwk tong, obo chwng saimaya. Chwng 10 theke 12 bochor ADC ni hoite check ni madhyome 15 theke 20 hajar zonal o phaio. Kintu 2-3 bochor ni tangwi je kwmai thangkha, obo chwng saimaliya, chwngno muitu khainai kwrwikha. Oboni bagwino chwng kha khaio chini Goria Ter Committee. Chini culture kwmai thangkha, aboni bagwi da chwng chini o je sahajyo rok chwng maya wng thangkha. Oboni bagwi chwng koinai jara chini o narwai okra wng phainai tei chini jara oro nainai phainai chwng sohojogita khaidi, agami dino chini mono teibo chwng naithok khai da tlang thangmano, teibo kwrak da khaimano chini next generation no chwng teisa kwtal khai bongno phan da rimano, obono chwng apni songthani jotono phan naio ba logi sano. Ang tei bisi sana naiya, chini o narwai okra tongo, bini thani bistarito khwnanai. Ang koinai obono agami dino chini mo 24 tomo taklai khali khe phainai 25 tomo, o 25 tomo Goria Terno teibo kwrak khai tisawi, teibo naithok da khaimano, apni song joto songno sohojogita ma khainai. Haino hai teisa jotono no hambai, kha kwchang yapharwi ani kok je samung orono mwthakka, jotono hambai.